Koj muab tau lub qai yog txiv xeeb nce tau koj li mas koj mas puas. Tsis tau xwb, koj muab tom zaj mos. Zaj puas qai. Koj nyiag, koj nyiag tsis tes tsuag nyiag tsis tau. Tsis muaj kaiv los. Tuam tom qab ne, tuam nrad thiab txhob tuam rov tom qab. Tshuav lub. Txhob tuam rov tom qab, tuam lawv nrad thiab. Leej twg, leej twg, leej twg, koj rau mus muab. Yawm Theej, Yawm Theej, Yawm Theej, mus koj mus muab, ua kib laj zwm ib pliag. Ob tug twb tsis tau ua tas ob tug li. Koj rau muab. Muab tau lub qai, muab tau lub qai tuam rau li mam tev. Muab, muab, muab. Suav dlawg saib, suav dlawg saib cia. Muab tau lub qai nce tau li mam tais yog. Nce tom qab, nce tom qab. Kev sib tau lawm. Yeej los, yeej los, yeej los, yeej los. Ntau. Tsam tso. Ntaus lub pem ho. Muab lub pem ho. Kom sawv daws txhob qha lub tsheb ces tso no li. Koj mus saib li. Sawv daws tej yuav txhob qha qhov chaw no li. Mus ntshav lawm. Tab seb pum tas yog qha. Koj yuav txhob nqa li, txhob qha li, cov kom mus nrhav. Koj saib lus lub chaw li. Txhob qha li. Txhob qha, txhob qha kom li, kom nws mus nrhav. Tab tas. Koj tuaj ob tuam ob tuam, koj sawv daws koj tuaj khob pos zog lawm muab piam. Koj tuaj ob tuam ob tuam tim tseb os. Txhob qw mas, txhob qw mas. Mus lawm los. Lub ko twg os? Txhob tau, yus txuj to lawm. Tsis ntawd, tsis ntawd, tsis ntawd. Tau, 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 tau.